Mass joining program Socheng Dhenta constituency along kepaman pon. Karbi Anglong Women's Justice Forum atum pen International Women's Day ketalondun. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Den arong ahithi along abang isi birta keme lapuson, arni keme lapuson lo, lasi ladak pini Tokbi Brothers Institute labangso computer center khuli pon-iklo. Laso along neliphan sitame nangchohang pon amatsi opening mate labangso kangpu asai along neli kachetongdun pen ning arongpiklo. Athema Den arong ahavar lapen Parokhowa Dengaon labangso ahavar along Computer Institute lapuson avelang lapen ladak osomar atum akehelo si kecharli damnang lapuson saide kaiketa. Kete Boknai lo Dokmoka Langhin lapuson damnangkok titik. Lasi non abangke mena hem alongsi mena osomar atum charli longpo. Laso ahavar sai kepi thek apot ladak owners atum aphan sitame nelihin pen ekdom choropiklo, alanglitum lapuson keklem pon thek apot. Lasi dak itum Den arong along ma sitame penang an student atum abangke Dokmoka lapen akehelo si damnangnang, Doboka lasonsi damnangnang. Lahai osomar atum abang non mena hem along charli longpo lapen a-fees pini ta pak jumhek pensi dak ketok pon do, lasi labangso ahavar sai kepi thek apot ladak owners atum aphan sitame nelihin pen abangke choropik anlo lapen ning arongpiklo je ilitum osomar ta penang an laso kecharli pen dak diploma longdunpo pusi nelihin pen kadokave aphan choningri ponlo lapen dak arong arong student kedo-an atum sitame dak vang pen charlidun pen diploma ke-endunji aphansi nelihin pen choningri pi ponlo lapen alanglitum aphan sitame keklem kedam pamesenji aphan arnam angno hirjume hangpilo. Lasi pini nelitum la Tokbi Brother Computer Institute ahin pen abang la Dengaon ahavar mate Parokhowa ahavar ahai atum aphan birta keme asonsi nelitum vanpilo. Lasi dak nelitum along kelong ponji abangke basic course hai ta long ponji. La osomar atum aphan abang basic course hailo. Lason kecharli matric ahai atum abang lo lote la 6 months course hai pangcheng ponjilo. Pen 1 years course hat do. Lasi anam sitame dak jumhek pen long ponji. Lapen dak anam jumhek pule pini abang kali nelitum quality abangke maintain ji, theory practical doji, lapen assembling ta mo last along an abangke pado ponji. Nelitum abang software abang nelitum si thanpo banghini si. Lapen assembling abangke nelitum vanthuji, la abangke. Mo last kejut apor ahut abangke la PGDCA along abangke la assembling hai ta long pon-ikji. Lalo. Lasi neli men alangli ke Pangri Timung. Nelitum banghini si chelang si pinelo. Lasi computer institute amen ke Tokbi Brother Computer Institute pulo. Sitame nelitum la pini under abangke DIPRP under si pinipo certificate abangke issue po he. Si choklo. Lakha 17 Socheng Dhenta Mondol Committee pen patirpi ponsi Thedong LP School pathu aklam along There niphai 8 arni BJP mass joining program kepaman pon along Congress lapen APHLC anparta ASDC asong pen che-o ponsi bang 500 sose abangphu abangphi atum BJP asong along chepa-okdun pusi birta nangpale pon. Labangso mass joining amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat aphan kethan pon ke Thedong ahavar, Tovar Medical Sub Center, RCC Bridge anparta network aputhak prapjin pen sai dengponpo pusi mei along chechak pon. Halapu mass joining amei along bang 500 sose abangphu abangphi atum aphan BJP asong along dengponsi non kevangbom MLA elections apharman ongdung avote pen pahai ponji aphan chingki chethan pedopon. Bangso mass joining amei along manpeng aluhi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, Socheng Dhenta MAC Kache Rongpipi, KAAC Chairman Raju Tisso lapen EM Ritesh Enghi atum chetongdunsi mei along ardi pipon. MP election det la ningkan isi angbong kedeng karcho asai angdeng keklem ke-ongdung atum ke APHLC lapen Congress atum aphansi dengponlo. Lasi pini tame dak Thedong along tame don 500 ra edon abangphu bangphi atum aphan APHLC, Congress lapen ASDC che-osi BJP aparty mate Team Karbi Anglong along pini dengponlo. Laso kedeng karcho asai angdeng chonat akaprek kali. Lason dak si Karbi Anglong atok ano ta nangtum chiniji, arnivang tame nangtum social media langlo pulote neli hem baji 3 pen ajo baji 1 an ke kaita akaprek kaprek a-political party atum bang pensi halaso party pen che-osi BJP aparty nangchepa-okdun lapen kedeng karcho asai deng nangtum arnivang theklongji. Penap ke Amreng constituency lo, Longni. Longni hadak ke penap pen pangrumpet pen betai 16 lo. Haladak la MP election det pen aphi haladak church leaders atum pen chenglo, rong asar atum pen chenglo, lapen APHLC along kacherapdun a-church leader atum an UCF lo, United Christian Forum atum an tame itum alongsi nangcherapdunpo pusi alangtum ta itum pen chingki chethanlo lapen ke nangcherapdun vekpo pusi alangtum ta itum aphan nangchekroilo pang. Abangke alangtumsi nanghanglo, bang 4,000 bang to kejoin lo si. Lason dak si Karbi Anglong along tin a-constituency me APHLC pen Congress pen che-osi Team Karbi Anglong along chepap. Kedambom si ne hukum pipo, tok kono ne. Officer atum hukum pipo prapjin pen dak tower kevanji aphan, network kevanji aphan keklem. Tovar ta isi abangke Parokhowa National Highway pen four lane pen up to Donghavan, laso tovar 28 kilometers Assam hala pen, pakali lake nisit pen Delhi an lo-etlo, lapen prapjin pen non election jutdet neli Delhi along dam pen laso kapachunji aphan neli bor-iponpo. Lapen ke isi abangke Assam hala pen lo Chief Minister office along le-etlo, lapen ke lake 20 kilometers plus, la pangrumpet pen lahai tovar lapen mo neli kedam lapu tovar pangrumpet pen ke 251 crores lahai a-scheme, laso tovar scheme la tame kapachunji aphan klemponbom. Nelitum a-CEM labangso atok along, PS along, ba laso polling center along nangkehumri, ba kevang apot ning arongpiklo. Athema ilitum laso bangso polling center along keklem kedam ni akam dopiklang, lasi alangli pini ilitum aphan ladak kevang ke itum ekdom ane arnam kevang asonsi itum dukave atum ta rat atum puno dukave atum pusitame alangli aphan ning arongpikpiklo rat atum ta. Athema lasi ladak pini rat atum ta mane kejoin la, kejoin ta dolo, lasi alanglitum kopi pima alanglitum jitu rat atum kedemand laso ateng abang alangli chechakanglo. Je ladak abangke main abangke kopilo ho, tovar. Tovar abang ladak abang alangli chechakanglo, lasi laso ateng pen alang kam pachunpo pusi pulo. Lasi belek belek jitu ladak sub center nangji pu ladak asap o keso ke-un-e atum aphan hedi. Laso sub center nangji pu ta alangli alanglitum demand lo, lasi alangli ladak non abang ke sub center aphan ta pini foundation stone le kuri kanglo. Bang 500 bak doji. Ladak pini la. Tovar ke belek a-PS abang ke nang keben nangpidun abang kom, sitame ladak hala Nomati pen lasap u dobon. Pen ladak nelitum along abang ke ladak left right dolo. Lapen hula kene Parkuba side la do, lapen ako Rongtara along do. Pen la inglong atum abang ke vang-un-edetlo. Athema tovar ako kom he, ma la tovar pen ma nangledun tong un-edetlo. Te inglong havar abang duita PS dolang. Bege ning sampiklo, rat atum ta laso kemanglo pu lasi aning hang sampiklo. Rat atum ke kenangji ke la tovar. Main ke tovar lo lapen belek hala sub center lo. Pen belek belek abang ke aphrang pen pitang ta dolo, la kelong tang ta dolo. Kene light punoi, solar punoi, pen ako pilo, tower punoi, lang punoi, lahai an ta longlap. Non abang ke main kenangji abang ke tovar. Lang. Therepo niphai nerkep 2026 arni porphai 11:30 apor malom Sangti Hidi number Adarsha Community Hall along Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen patirpi ponsi International Women's Day ketalon mesen pen pachun pon. Sonsi mei chari pon Milika Kropi, President KAWJF Bokajan District Committee, lapen aluhi pachini pon Priscilla Terangpi, Secretary KAWJF Central Committee, lapen mei athepi Violet Beypi, President KAWJF Central Committee pensi jai pon. Adunthu aluhi sarpo aman pen Molen Teron, Social Worker, Advocate Robert Tanti, Desoi Teron, General Secretary KSA Central Committee, Jitu Phukon, AJYCP lapen Harlongbi Kathar, SYC Central Committee President, anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Mei along kachetongdun aluhi atum pen so-arlo atum hamphang along kejok van kelongji lapen kechari chalon along equality longdun nangji pu aphuthak chethan chimum pon. Lapen so-arlo atum kosonsi kepaphrangdun thekji ma pu heihui chethan pon. Jasemet methang alongri arlo tame so-arlo atum kejok van kave ajok Karlitang Sumila Ronghangpi amen tame parno pon. Lasi so-arlo aphan manpeng kipi thekthe anparta kachene kaholo ke mentu neta chechakche chesongvekji pusi mei along chethan chepare pon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe. Ramtin, osomar atum, di, non ariso rejang atum nanglitum chinilo. Abangpi atum me pathek pamene. Pilo ma pulote, pirthe kevang along ke chelana serot. Neli kaike sitame pu. Pini osomar atum lana lo pulote penang api po aphan chelana po. Laso ahormu jongsi ave pulote, pini ko-an ma kedo, laso api apo le penang si laso se nangdo kola. Lasi, non apor husi, lo kapachari sitame nanglitum aphan bor-i nangpo, nanglitum pathe, padik pathe pari lo pulote, nanglitum aphan puthot nangchelana lo. Lasi neli pen lahai si thek nang no. Lasi, ilitum keklem nang asai kedo, lasi isi pen isi klem nangpo, ilitum kepaphrangdun nangji aphan ke akaprek amei ta dolang, pino abang ke. Lasi, kevang jilang, anse. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame, dome thakme, kurvangthu.